uthandane nomuntu waphi ixesha elide acomplain ba wena ukumtyisa istrawberry necream. Kanti zizistrawberry zantoni ebantwini abamnyama ezi? Utya izistrawberry, into zabelungu ezo, batyisa nezistrawberry, into zabelungu. Uthi ngumXhosa ufuna utya istrawberry. Itolofi izawutyiwa ngubani xa ulibele utya izistrawberry? Uthi uyatshintsha uthandane nompedi naye akufuna istrawberry. Uqonde manje amasonja wona azawushiyeka etyiwa ngabani? Amasonja xa uzawutyana nestrawberry. Utshintsho ufumane umvenda, nomvenda naye afune istrawberry. Iavocado ishiya nabani? Utyana nezistrawberry ushiya iavocado. Utshintshe futhi ulufumane umZulu. Umve naye umZulu sekwento ezistrawberry ngoba awucha awusangilisi istrawberry uqonda emadoda. Uwashiya nabani amadumbe sozotya izistrawberry nje? Amadumbe washiya nabani? Omnye futhi uthi uyazama uzama umSuthu. NomSuthu abe into enye naye. Athi awusanjisa strawberry ukahemadoda. Nawe amahashi negati azawutyiwa ngubani xa ulibele utya istrawberry? Yazi istrawberry into zabelungu yazo.